Kedamtang 27 pen 29 December Guwahati Nehru Stadium along 18 angdeng All Assam WUSHU Championship kapathu chepatepon. Bangso kachepate along a-district tin penta kachepatedun ason thakthaksi Karbi Anglong penta bang 15 sose WUSHU sport kacharli atum chepatedun. Laso angbong bang 9 atum medal chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpi. Pherangke athengno nangpachinidun ateng ke non pen ningkan hini lo mate phongni lo kachepate, phongni ta Karbi Anglong aphan nongme kevanpi un apot kachepatedunvek a-osomar aphan WUSHU thanbang akehai Aprang Ronghang ahin pen choropon. Anchot ta kali, non kikhibom KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphanta kacherapdun thek apot WUSHU Karbi Anglong ahin pen choro pajirpon. Puthot bangso WUSHU aphrang an kepaledun thekji aphan pura kenangsot ahormu do-an ta KAAC along non kacharibom kethe keding atum aphan choningripon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Tuti Kimi News, Karbi Anglong. Certificate Indian Olympic pen ke-launch le a-game pulote mo sakuri martial art certificate pusa nangdengdedet po defense along ke. Laso apotsi Indian Olympic along kedo a-martial arts atum aphansi nang job ta apply dun longji. Laso apotsi laso abang ke nelitum along ke Indian Olympic pen connect pameka. Lake ako Indian Olympic pen connect chot kali, India along pen ajur kangtangnei martial arts belek pudamde, neli martial arts ahin lapu kacheteng ahin abang ke kangtangnei lo, lake Karbi Anglong do-an ta nelitum aphan nangrapdun noi, neli ta ke asap o na Karbi an ta pachini ingtung do, kangtangnei lo, lake boxer pen wushu henlo. Indian along bang country pudamde, India along abang ke kelang lo, la kelang abang ke la duita martial arts henlo, hini martial arts, boxer pen wushu. Boxer abang ke ban oposi non abang ke hala wushu abang ke boxer aphan ta kibitpo. Athe lake combat ta ari akeng plus isi weight kacharli along si wushu ke boxer longji, la-an lote boxer, la-an lote kung fu, karate, sob ketur keteng, anke kachomarkot ta dak longpo. Amatsi real fight lake MMA. Laso kethek pen MMA along ta lake dun unlo itum ke. Anke laso kethek pen boxer along ta itum dun unlo. Laso kethek pen kickboxing along ta dun unlo. Combat game an ke itum ke dun unlo. Anke India along ke martial arts aphan aman kipi ke award pupu dodo. Hala dak pen medalist nanglonglok ta India angbong president pensi halatum award pi, India president si laso award pi ke Arjuna Award pulo. Itum Karbi angbong ta Arjuna Award arnisi ban pulote netum abang ke, latum aphan keponji abang ke, ladak netum abang first netum abang ladak West Karbi Anglong along netum championship do ladak. Championship do. Laso championship along nelitum along a-oso jongsi bihek lin 20 pulote, anke lin 20 pen osomar sub junior ke lin 20 pen ho 60 kg an do. Anke junior atum abang ke 45 pen 80 an do. Anke senior abang lake dolo, 90 plus an dolo. Lasi osomar atum aphan abang ke ladak abang ke future keme-i abang ke lahenlo, je a-osomar atum la abang ke itum abang a-ok apran ta me-i dapik lake. A-ok apran ta me-i plus anke ladak tai chi, anke meditation pu do, meditation ta neli latum aphan training pibom, meditation ajat ta, anke ladak pen a-osomar atum ladak haineng, ladak ke haineng, athe ladak West Karbi Anglong along lake selected, ini dun longle. Netum West Karbi Anglong along 20 kg angbong le bang 50 a-osomar dokok ta netum along. Pining ta 20 kg a-osomar bang 10 ne do, bang 10 angbong si inutvet netum keponlo. Ladak pen West Karbi Anglong pen bang hala Serton Ronghang pu 20 kg along ke. Anke ladak pen 24 along ta, 24 along ta do-o. Hala aphan ta netum inutvet lo keponlong. Athe laso a-game ke 20 kg along ta bang 10 do, nangdunjui non ta. Choklo, sob ta pathulong lap hadak ke pu a-game kali lake. Hala pathulong lap pulote lake open championship pudam rong pu. Official apotsi halatum ke poisa ta halatum abang nang-en-e. Lasi bang 20 le do ta 20 kg along abang ke inut che-select non, inutvet lo a-seat kedo pu. Anke lason thakthaksi lin 50 along ta inutvet lo keponlongji. Anke inutvet ponpo, laso inutvet kepon. Hapu pen de inut district si vangpo. Inut nut a-district si champion si haladak chetongpo. Athe aron do-o itum la open championship do, official championship do, lata neli pachini ingtung. Official championship pen open championship pu do. Official championship pulote lake selected player. Lake selected player. Itum kehailo pulote lake itum official pen le itum kehailo te lake job ke mathasi matha nangne. Lake job ke nang jano official championship kehai itum Karbi Anglong along bang neli mathadamlote avelang. Sitame bang bang adim along haladak Hima Das apirthe pen monit atum chinilap. Hojai le damta photo tarang, hodak le damta photo tarang. Anke majok, anke lake Sachin pen ta photo do, Salman Khan pen ta photo do, Aamir Khan pen ta photo do, majok pen ta photo do. Lake official pulo, bangsi vang nangkoklo. Anke itum open haidam pulote lake nahok le itum open haidam ta, lake itum abang la-an. Itum abang popularity avedetpo. Popularity avedetpo itum abang, ajakong avedetpo. Hala Karbi akhei aphan bangtum nangchininedetpo. Official asi, official pen pino. Open pulote lake nangli ta non ma nangli ta pathulong, lapu alangli ta dunlong, lapu ta dunlong. Poisa dolote open ke dun-ik longlo. Ta official ke ketia